Pathian thu thiangtho sim in ngaithai tiu. Sam 31, chang 1 apat 24 chan. A thupi: Mêlmate lak ah kipat hukdok ding ah. Chang 1. Aw Lalpa, la humbitna hawl in ka hun bêl hi, ei mualphosak himhim kin, la dikna'n ei hukhing in. Chang 2. Keima lam ah la na khang hun daw inla, ei hukhing kin in, ka kisêlna suangpi leh ei hukhingpa ding ah kulpi det hung hi ta'n. Chang 3. Nang ka suangpi leh ka kulpi la hi tak zet hi, la min ziakin ei pui inla, ei kaibat in. Chang 4. A gûk ah ka awkna ding lenthang ah kipat ei kaidok in, nang ka kulpi la hi ngal a. Chang 5. La khut in ka thagau ka hun vopsak hi, aw Lalpa, Pathian ginum, nang in lei hukdok tai. Chang 6. Milim man theilo buaipite chu la hua hen, ken vang Lalpa ka muang hi. Chang 7. La ngilneina ziakin hun chawihoi in lim ing ka, ka lungzinna la mu tâk ziakin ka mêlmate ah kipat lei ngaisak ta ahi. Chang 8. Chuleh, ei dote khut in ei pedok kinla, ka keng hi mun awngthawl tak ah la langkai zaw tai. Chang 9. Aw Lalpa, ei lungsiat inla, lungzing tak ah um ka hi ngal in, lungkhamna ziakin ka mit a chau huai huai a, ahi, ka hinna leh ka taksa na tiang hile a chau ta ahi. Chang 10. Ka damsung hi lungngaina'n mang zo ding ka hi ta'n, ka kumte hi thumna'n ka mang zo tai. Ka vangsiatna ziakin ka tha a ki hen, ka gute le a ngam zo tai. Chang 11. Ka mêlmate zosia musit leh ka invengte tizat in ka um ta'n, ka mêlhette â dingin le lau um tak ka hi tai. Khawlai ei mu tapo inle ei taisan tau hi. Chang 12. Mithi hetmil ahi gual in hetmil in ka um ta'n, bêlsia gual bep ka hi tai. Chang 13. Mi tamtak kihogûkna ka he gu ta'n, lau umna'n ei tuam kimvêl hi. Keima kâl in thil a guanggal khawm un, ka thina ding a ngaitua hi. Chang 14. Himaleh, aw Lalpa, nang ka hun ging a, ka Pathian la hi, ka ti hen. Chang 15. Ka hunte chu la khut in a um in, ei dote khut leh ei sugentheite lak ah kipat hin ei hukhing ta'n. Chang 16. La suak chung ah hin la mêl vâk ta henla, la ngilneina'n ei hukhing ta'n. Chang 17. Aw Lalpa, ei mualphosak kinla, ka hun ko ngal ah, mi nunsiate hi mualphosak inla, paumaw hial in Sheol lam zotsak ta'n. Chang 18. Mûk zo thei kisa thei tak leh engsi tak ah mi diktatte gensiate chu thip bek in um tau hen. Chang 19. Aw nangma kichate â ding ah la phatna kholkhawm, mi zosia mitmu ah nangma â ginna ngate â ding ah la bawlpiak ding chu a thupina lawm lawm e. Chang 20. Amau chu la humbitna lim a sêl guan, mihingte guanggalna phalo lak ah kipat in humbit inla tin, nilhâtna lei lak ah kipat in la bûkcha sung ah sêl gu ta'n. Chang 21. Gâlte'n khawpi a umkhumnau ah ka um lai a le, a ngilneina mak tak ei musak zing ziakin Lalpa chu chawihoi in um ta hen. Chang 22. Kei chun lau in, la mitmu ah kipat gamla tak ah paimang ah um ka hi tai, ka la ti hial ta'n; ahi'n, ei panpi ding ah ka kiko phat in ka dotnate kha la he ta ahi. Chang 23. A mithiangtho zosiate haw, Lalpa chu hepi tau in; Lalpa'n mi ginum chu a humbit sek a, ahi, kisuang tak a bawlte chu nasa tak in a thuk kit sek hi. Chang 24. Lalpa ngâk zosiate haw, hat tak leh hangsan tak in um tau in; Lalpa'n a thu thiangtho i sim thâkteu chu i chan chiat ua dingin mal hung sawmpiak ta hen.